مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وعن عمرو بن العاص. Nih. وعن عمرو بن العاص, lan saking Sayyidina Amr ibn al-As, أنه, satemene Sayyidina Amr ibn al-As iku سمع, tau krungu, tau kepireng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يقول, hale dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, إذا حكم الحاكم فاجتهد ثم أصاب فله أجران، فإذا حكم واجتهد ثم أخطأ فله أجر. متفق عليه. إذا حكم, ari kalane ngukumi sapa الحاكم, hakim. إذا حكم, ari kalane ngukumi sapa الحاكم, hakim. فاجتهد, nuli kari-kari ijtihad. Sebelum menghukumi, si hakim tersebut ijtihad. ثم أصاب, nuli kari-kari ngennani. ثم أصاب, nuli kari-kari, napa niku, ثم أصاب, mongko nuli kari-kari bener utawa ngennani bener sapa si hakim, فله, mongko iku tetep kaduwe hakim أجران, utawi ganjaran loro. ثم أصاب, nuli kari-kari bener di dalam memutuskan perkara, فله, mongko iku tetep kaduwe hakim أجران, utawi ganjaran loro. فإذا حكم, mongko ari kalane ngukumi sapa si al-hakim, واجتهد, lan ngati-ngati ijtihad sapa si, napa niku, sinten, hakim, واجتهد, lan ijtihad sapa si hakim, ثم أخطأ, nuli kari-kari luput sapa si al-hakim, فله, mongko iku tetep kaduwe si hakim, ثم أخطأ, nuli kari-kari luput, أي لم يوافق ما هو عند الله تعالى. Yang dimaksud dengan tidak benar di dalam hukum, yakni tidak tepat, tidak sama dengan apa yang menjadi hukum ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. فله, mongko iku tetep kaduwe si hakim, أجر, utawi ganjaran siji. فله, mongko tetep kaduwe hakim, أجر, utawi ganjaran siji. متفق عليه, utawi iki ku hadis muttafaq alaih. Dari Sayyidina Amr ibn al-As, beliau mendengar langsung daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. إذا حكم الحاكم, ketika seorang hakim hendak menghukumi, أي إذا أراد الحكم, sebelum si hakim tersebut menghukumi, kemudian hakim ijtihad. Sebelum menghukumi, ijtihad. Bânnè بعد الحكم, فإن الاجتهاد قبل الحكم. Sebelum menghukumi, si hakim tadi itu ijtihad menurut pendapat dan penemuan daripada si hakim tentang hukum. Karena hukum neng agama niki bâdâ empa'. Al-Quran, hadis, ijma', qiyas. Setelah èsarè dari hukum Al-Quran tidak ditemukan. Hukum sunnah tidak diketemukan. Kesepakatan para ulama tidak ditemukan. Atau qiyas, hukum secara qiyas, èqiyasaghi, èpadâ'aghi, ta' ètemmoaghi. Kemudian si hakim tersebut ijtihad menurut pendapatnya si hakim. Hah? Menurut pendapat hakim, tanpa bâdâ tendensi hukum, kepastian kebenaran daripada hukum sè èhokomèn, sè èhokomaghi. Ta' bersumber dari Al-Quran, ta' bersumber dari sunnah, ta' bersumber dari ijma', ta' bersumber dari qiyas. Artèna ngokomèn bi' hokomma dhibi'. Ma' kabhendherrân hokomma si hakim ghellâ' bhendher ijtihadda. Nah, falahu ajrani, maka si hakim tersebut mendapatkan dua pahala. Mon bhendher ollè duwâ' ghânjhârân. Dengan catatan, hakim ghellâ' ijtihad, benar-benar bânnè ngokomèn bânnè karebbhâ dhibi'. Sebelum menghokomèn dia mentelaah, karena ijtihad nèka tidak dilakukan dengan sembarang orang. Ta' bisa orèng nèka melakukan ijtihad hukum. Nah, tanpa orèng-orèng sè memang betul-betul napa, menguasai di dalam bidang ilmu agama, melakukan ijtihad tidak dibenarkan, khususnya berkaitan dengan hukum agama. Jika seorang mujtahid berijtihad dan benar ijtihadnya, hakim berijtihad secara hokom neng Al-Qur'an tadâ', èsarè hokom neng sunnah Kanjeng Nabi adâ', hadits adâ', èsarè hokom neng ghânè ijma', kesepakatan para ulama tadâ', secara qiyas tadâ', baru ijtihad. Ha, ijtihad. Ijtihad nèka, yakni napa? Padâ bhâreng kata-kata jihad saongghuna. Coma, secara bahasa memang mengandung arti yang sama. Napa artèna ijtihad nèka? Èngghi panèka berusaha keras atau berusaha sekuat tenaga. Nèka nyamana ijtihad. Ijtihad bhâreng jihad. Ma'nana padâ. Sè jihad nèka berusaha dengan sekuat tenaga, berusaha dengan sekuat tenaga, berusaha keras, atau berusaha dengan sekuat tenaga, nèka ma'nana ijtihad. Padâ bhâreng jihad otabâ ijtihad. Dhâri bahasa nèka padâ secara bahasa. Ijtihad bhâreng jihad, anèka padâ, berasal dari kata yang sama. Èngghi panèka kata-kata jahad. Sè ma'nana èngghi panèka ijtihad secara bahasa, ma'nana mencurahkan segala kemampuan atau segala perbuatan untuk menghasilkan sesuatu kebenaran. Anèka nyamana èkoca' ijtihad atau jihad. Nah, padâ kata ijtihad bhâreng jihad nèka. Coma ijtihad nèka cenderung dâ' ka pemikiran. Mon jihad cenderung dâ' ka kekuatan. Dhâddhi kekuatan akal pèkkèran nèka èkoca' ijtihad, kekuatan abâ' bhâdhân nèka èkoca' jihad. Mon ma'nana sami, mengerahkan seluruh kekuatan, anèka nyamana ijtihad atau jihad. Coma identik, ijtihad nèka identik kalabân pikiran atau penemuan. Anèka nyamana ijtihad. Ijtihad dhibi', andi' penemuan dhibi' è dâlem hukum. Nah, lah, apa ollè ijtihad? Ollè bagi si hakim berijtihad, membuat hukum dhibi' kennèng bagi hakim mon pajhât dhâri hukum empa' nèka ta' ètemmo. Nèka karna hokomma bab qadhi, bab ngokomèn nèka. Bab qadhi. Lah, si qadhi atau si hakim untuk memutuskan satu perkara, kemudian èsarè neng empa' sumber Al-Qur'an, hadis, ijma', qiyas ma' tadâ', baru kennèng ijtihad. Berarti hokom ollè ijtihad. Tetapi ijtihad bânnè dhâri napso. Dhâddhi betul-betul ngastètè ongghu è dâlem ngokomèn, berhati-hati, ta' ceroboh, ta' sabhârângan, ta' sakarepan, maka si hakim ghellâ' èghânjhâr dhinèng Ghustè Allah, èngghi panèka ajrani, ollè ghânjhârân duwâ'. Dobel ghânjhârânna. Nah, mon teppa', mon sala, Ustaz. Mon sala, sakalipun sala, sokor ijtihad ongghu. Mengarahkan seluruh kekuatan, kemampuan akal pikiran untuk menemukan satu hukum. Padahal neng Al-Qur'an la tadâ', sunnah tadâ', ijma' qiyas sobung. Kemudian si hakim berusaha wis èhokom neng ko' dhibi' bhâi, sabâb arèya tadâ' neng Al-Qur'an rè hokomma. Ma' lopot, artèna lopot ta' padâ bhâreng hokomma Ghustè Allah. Coma ngastètè ongghu si hakim ghellâ' berusaha dengan sekuat tenaga untuk menghukumi, ta' ceroboh, ta' sakarepan, falahu ajrun, ghi' ollè ghânjhârân, ta' ollè dhusa. Mon bhendher ollè duwâ'ân, ajrani, mon sala ollè sèttong, falahu ajrun. Ya, walaupun ngokomana ghellâ' sala, maksudnya sala, ta' cocok apa bhârâng sè dhâddhi hokomma Ghustè Allah. Kèng abâ'na ta' mampu nyarè hokom dhâri hokom aghâma. Atanya dâ' ahli fikih, atanya dâ' para ulama, atanya, ta' nemmo. Ta' bisa jawab. Berarti si hakim berhak ijtihad, berhak napa nyamana memberikan hukum dhibi', saompama bhendher si hakim ollè ghânjhârân duwâ', saompama sala si hakim tettep ollè ghânjhârân sèttong. Nah. Nah, hadis nèka dalil bi annal hukma indallahi fi kulli qadhiyatin wahid. Sesungguhnya setiap hukum-hukum yang diterapkan oleh si qadhi, hukum pagghun sèttong dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânjhârânna ollè duwâ'. Nah, dhâri hadis nèka jhughân menunjukkan bahwa hakim ollè ijtihad, coma syarat bânnya' orèng ijtihad nèka. Syarat ta' bân-sarobân, ta' poko' hakim, ta' poko' napa nyamana qadhi sè abâ'na ghellâ' berhak menghukumi seseorang, kemudian sakarepan napa nyamana mencari hukum, enten, syaratta ayyakunal hakimu mujtahidan. Betul-betul orèng sè mujtahid pajhât. Bidang hukum fikih hakim nèka. Alèm si hakim nèka, qadhi, wah, nèka neng naghârâ Yaman nèka, qadhi nèka alèm. Orèng sè nantowaghi hukum nèka pajhât betul-betul menguasai dalam bidang ilmu agama. Bânnè coma sekedar pakèyan enga' hakim, pakèyan celleng neggu' palu, bânnè. Qadhi nèka mon neng Yaman nèka, neng naghârâ-naghârâ Arab nèka, qadhi orèng sè menguasai segala bidang hukum. Baik dari Al-Qur'an, baik dari ahadits, baik dari ijma' atau qiyas. Lah, syarat apa jhât kodhu mujtahid, bânnè hakim bân-sarobân. Bâ mon can ko' dâ' iyâ, la ta' can bâ'en. Menurut saya, la sè norot ka bâ'en sapa? Jhâreng bâ'en karebbhâ dhibi', karo lèbât mèmpè. Ghi' ta' èsarè kadâ', dâ' remma kemungkinan-kemungkinan cara hokom neng Al-Qur'an, cara hokom neng hadis, cara hokom sè kemungkinan-kemungkinan ghi' ta' èsarè. Nah, dhâddhi syarat ta' bân-sarobân nèka. Orèngnga betul-betul memahami tentang madzahibul arba'ah. Pendapat Imam Syafi'i apal, pendapat Imam Hanafi apal, Imam Maliki, ya, apal kabbhi. Sehingga si hakim atau si qadhi ketika ampon memenuhi syarat, mumpuni di dalam bidang hukum agama, maka boleh menjadi mujtahid. Ya, dhâddhi mujtahid. Syarat ta? Noro' imam sapa? Sè qadhi jârèya. Imam Syafi'i, masalan. Maka syarat mutlak harus si qadhi sè untuk menghukumi secara ijtihad ghellâ' harus mengetahui seluk-belukna daripada Imam Syafi'i secara hukum. Harus secara mendetail mengetahui tentang madhab Imam Syafi'i. Wa min syartihi, èngghi termasuk syarat daripada mujtahid, si qadhi bisa ngokomèn ghellâ', ayyakuna mujtahidan. Pertama, harus orèng sè mujtahid. Orèng sè mumpuni dalam bidang hukum. Fi madhhabi imamihi, atoro' imam sapa? Imam Syafi'i, masalan. Maka si hakim ghellâ', si qadhi dituntut untuk menguasai tentang Imam Syafi'i. Dhâddhi mon karo nga-sennengnga, jhâ' cem-macem kom-ngokomè orèng, tako' takalèro hokomma, ango' atanya'a. Nah, karena sè dhâddhi qadhi neng Indonesia nèka sè ngokomèn bânnè qadhi-qadhi sè ahli fikih. Hakim-hakim sè bâdâ neng Indonesia nèka ta' samè bhâreng neng hakim-hakim sè bâdâ neng naghârâ sè ngangghuy syariat aghâma, sè ngartè KUHP mon è kanto ya engka' dhâddhi hakim. Sè ngartè undang-undang, ya, Undang-Undang Dasar 45 nèka apal bhâreng KUHP, apal bhâreng pasal, apal bhâreng tindak pidana dan lain sebagainya, baru diangkat menjadi hakim. Bânnè mujtahid mon nèka. Nah, bânnè mujtahid. Mujtahid. Nah, Apa contona? Ngokomèn mon bhendher ollè duwâ'ân, mon sala ollè sèttong. Sè tadâ' neng hokom Al-Qur'an, maka orèng sè napa nyamana ngokomèn ghellâ' kalèro, ta' ollè dhusa, sokor ijtihad ongghuwân. Saompama nè, saompama. Neng dhisa kanto ta' ngangghuy hokom Al-Qur'an. Ngèco' ta' èketthok tanangnga, zina ta' èranjhâm. Ya, ngèco' ta' èketthok tanangnga, zina ta' èranjhâm, matè'è orèng jhughân ta' èpatè'è. Dhâddhi, mon sampèyan ngèco', mon neng kanto, sokor bisa mellè jual beli hukum, bisa bebas. Bisa bebas. Bisa jadi orèng sè èrampoka membela diri sampè' bisa matè'è rampok, sè èrampoka sè èokom. Ampon melukai, napa nyamana, penganiayaan dhâggi' pasalla. Padahal abâ'na èrampoka, èbegalla. Ngèbâ calorè' sè èbegalla, padâ ngèbâ calorè'en, sè jhâreng sè èbegalla mapan, tokang pencak silat, Pa'. Kembhângan tao sabhârâng. Bi' jurussa tao. Ètendhâng sè begal sampè' robbhu, sampè' matè. Sapa sè èokom? Korban saongghuna. Abâ'na. Pasalla ngèbâ sajam. Membawa senjata tajam. Nomor dua, melukai, membunuh. Tetep èokom. Padahal abâ'na membela diri. Nah, terus, saompama neng kanto karena bânnè negara hukum Islam, bânnè negara hukum Islam, walaupun mayoritas Islam kèng hokomma bânnè hukum Islam, saompama bâdâ patèngghi atau pak camat atau bupati atau gubernur atau presiden, karena hokom bânnè hokom agama, kemudian memutuskan sesuatu, ongghuwân bân abâ'na ghellâ' ngastètè dâlem hokom. Ngokomèn orèng teppa'. Ijtihad ongghuwân. Ngastètè, èma'naèn ijtihad èma'naèn ngastètè, bânnè èma'naèn mujtahid. Bânnè sè bisa ngabâi hokom enga' hokom-hokom sè bâdâ neng negara-negara sè ngangghuy perda Islami, ya, ta' bersumber dari Al-Qur'an è kanto nèka, dari KUHP, dari Undang-Undang Dasar 45. Pasalla pon la sè aghâbây matè, sè aghâbây. Karena Bâlândhâ. Iyâ la, Pa'. Karena Bâlândhâ hokomma. Terus ngastètè ongghu, ngastètè ongghu dâlem ngokomèn. Bhender, ya ollè ghânjhârân. Saompama ngastètè cè' ngastètèna ghi' kalèro, ta' ollè dhusa. Walaupun ta' sampè' ollè ghânjhârân. Karena kalèro, kèng ta' sampè' ollè dhusa. Apa dalilla? "Wa laisa 'alaikum junahun fima akhta'tum bihi, walakin ma ta'ammadat qulubukum." Dan tidak ada dosa atasmu terhadap apa yang kamu khilaf padanya. Tetapi yang ada dosanya adalah apa yang disengaja daripada hati-hatimu. Karena bâ'na la ta' sengaja untuk berbuat jahat dari hokom rèya. Bâ'na dari hokom ghellâ' ta' sengaja untuk berbuat takalèro, kèng coma bâ'na kalèro. Maka dhâbuna Al-Qur'an, dâremma, "Falaisa 'alaikum, wa laisa 'alaikum junahun fima akhta'tum bih." Bâ'na ta' ollè dhusa. Ta' sampè' ollè ghânjhârân. Mon sè ollè ghânjhârân, mujtahid, Pa'. Mon bhender ollè duwâ', mon sala ollè sèttong. Kèng mon karna mon hokom ghulâ bi' sampèyan nèka karna bânnè hokom ijtihad, bânnè hokom dâri Al-Qur'an, hokom sè kodhu ngastètè. Maka mon bâdâ orèng ngokomèn orèng sè kasus, ngokomèn orèng sè bertikai, kemudian orèng sè ngokomèn ghellâ' kalèro, tadâ' unsur kesengajaan, ada unsur penipuan, maka orèng sè ngokomèn ghellâ' èngghi ka'dinto tettep dhinèng Ghustè Allah ta' ècatet khata', ta' ècatet napa nyamana, ta' ècatet takalèrowan otabâ dhusa, walakin ma ta'ammadat qulubukum, sè ècatet dhusa bi' Ghustè Allah, apa sè èsengaja bi' bâ'na. La tao jhâ' kalèro, tapè kakè ngokomèn kalèro. Wah, nèka sè naraka. Tao jhâ' sala, tapè ta' èhokomè sala. Sè bhendher sè èpasala. Wah, nèka berarti bâdâ amdan nèka. Walakin ma ta'ammadat, sè dhâddhi kasengajaan dhâri orèng sè ngokomèn ghellâ', ya rèya sè kennengnga naraka. Mon lopot, mon mujtahid, ghi' ollè ghânjhârân walau lopot, tapè mon hokom ghulâ sampèyan, sokor ijtihad nèka bima'na ngastètè, ngastètè dâlem ngokomè ongghu. Tako' kalèro. Arè berkaitan bi' dhunnya, è dâlem pertikaian, perebutan lahan, perebutan napa, napa sè ngokomè antarana orèng sè andi', napa nyamana, gesekan tokaran, baik sè neng dhisa otabâ sè lebbi lèbâr dâri dhisa, ma' lopot, padahal abâ'na ngastètè. Anèka ta' ècatet dhusa dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngokomè kèng abâ'na ngastètè ongghu, rundingan la marè, rapat la marè, mendengarkan dâri saksè marè, terros kronologi dâ' remma kasussa, apa'an rè, sengketa-sengketana apa'an rè, èyèdingngaghi ongghu, ngastètè cè' ngastètè dâlem ngokomè, ma' kalèro. "Wa laisa 'alaikum junahun fima akhta'tum bih," ta' ècatet orèng sè khoto', ta' ècatet ta' kalèro, ta' ècatet dhusa, kèng ta' ècatet ghânjhârân. Bânnèyan bi' mujtahid, Pak. Mon mujtahid sè kalèro, karna abâ'na pakar hukum ongghu, terros kalèro è dâlem ngokomè, tapè abâ'na lo dengan mengerahkan seluruh kekuatan akal pikiran untuk menghasilkan satu hukum sè tadâ' neng Al-Qur'an, tadâ' neng hadis, tadâ' neng ijma' qiyas. Mon bhendher ollè duwâ', mon sala ollè sèttong. Paham ka pembahasan nèka, ya? Dhâddhi nèka hokoma nèka napa nyamana sè berkaitan kalabân qadhi, berkaitan kalabân hakim, orèng sè ngokomè. Conto sè pernah terjadi sè tadâ' hokomma è dâlem Al-Qur'an. Bâdâ kasus sè hokom èsarè hokom neng Al-Qur'an nèka tadâ'. Bâdâ orèng jual beli neng kota Syibam. Syibam nèka sebuah kota kecil di kota Yaman, Hadramut. Nyamana Syibam. Gubernur mengutus seseorang qadhi untuk menghukumi neng daerah Syibam. Lah, neng Syibam nèka adâ' rèng atokar, Pak. Sataon adâ' rèng alaporan, sataon adâ' orèng abâdhângkerrengan. Sampè' ngoca' neng sar-pasar, "Eh, engko' rè qadhina bâ'en, engko' èbâjâr bâ'en. Lapor dâ' engko', engko' rè malè ta' nganggur." 2 taon adâ' laporan polè. È tè'-dântè' adâ' rèng alapor. Sèyang ta' tèdung, malem ta' tèdung, adâ' rèng alapor, sih. Engko' rè bâjâr, terros bâjâr apa mon neng-enneng tok rèya, can si qadhi sè neng kota Syibam. Sampè' beberapa taon, 3 taon, 4 taon, adâ' orèng alapor, Pak. "Engko' rè bâjâr bâ'en, lapor ka engko'." Èjâwâb bi' orèng Syibam, "Anu apa engko' alapor ka bâ'en? Engko' andi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka engko' alapor ka Ghustè Allah. Engko' ta' bhuto hokomma bâ'en. Tang hokom la bâdâ Al-Qur'an, berarti engko' ta' bhuto hokomma bâ'en." Jâwâbânna ra'yatta, "Wah, mon jhâ' sakènga ghulâ sè dhâddhi qadhi, dulat adâ' rèng atokar. Aman la ta' bâ-nambâi sompek." Karna qadhina orèng soleh, qadhina orèng saè, Pak. Ta' ghellem. Neng-enneng nèka nganggur ta' ghellem. Ayo lapor, dhuli lapor, ko' rè qadhina bâ'en, bâ'en rè kodhu alapor ka engko'. Ta' parlo. Tang hokom ta' parlo ngala' dâri bâ'en, tang hokom la bâdâ Al-Qur'an. Engko' ta' parlo madul ka bâ'en, madul ka Ghustè Allah. Abit sekian lama tadâ' orèng sè alapor, adâ' orèng aghugâ, adâ' orèng atokar, pas bâdâ dâteng kadhuwâ. "Lapor, Pak Hakim." "Wah, dâ' iyâ ra, moso'. Pan-bârâmpan taon abâ' bâjâr, tadâ' lakona sakalè." "Ayo, lapor apa?" "Sanèka, Pak Hakim, ghulâ nè ajhuwâl tana. Jhuwâl tana dâ' tarètan ghulâ nèka. Dâ' kanca ghulâ nèka. Terros, ghulâ ngoca', 'Engko' ajhuwâl tana bhâreng apa essèna, bhâreng apa sè bâdâ è dâlem tana.' La, ternyata bhâreng pon èkeddhu' tana nèka èghârâbâ, ternyata bâdâ emmassa. Bhâreng orèng sè mellè nèka èpabâli ka ghulâ, ta' ghellem ghulâ. Jhâ' ghulâ jhuwâl tana bi' essèna." Can sè ajhuwâl, can sè mellè, la. "Ghulâ ta' poron, Hakim. Jhâ' ghulâ ta' ngobângè emmas, ngobângè tana. Bhâreng pon èkalè bâdâ emmas, èpabâli dâ' sè andi' tana." Cengngeng hakim, ma' bâdâ orèng alapor ka dârèya. Èsarè Al-Qur'an adâ' hokom apa rèya? Jhâ' arebbhu'ân sala, bânnè arebbhu'ân bhendher. Mesthèna orèng alapor nèka arebbhu'ân bhendher, anè arebbhu'ân sala. La, yâ, satèya anu èpabâli dâ' sampèyan bi' ghulâ, rèng ghulâ ta' ngobângè emmas, ngobângè tana, pas dhâddhi napa nèka dhunnya ghulâ? Onjhâ', arèhan bâ'en. Engko' ajhuwâl tana, yâ bhâreng essèna. Apa sè bâdâ è dâlem tana jâ, yâ wis, dhin bâ'en. Wah, ghughâ ghi' aku, enjâ', enten, enten, patang enten wis. Enjâ' dhin bâ'en, enjâ' dhin bâ'en. Emmas ètal-ontallaghi. Kapèlengngen hakim rè, rè, remma rè ngokomna rè. Bânnè aghugghâ arebbhu'ân ngala'a. Arebbhu'ân sè maghi. Can hakim, wis. Dâ' sè mellè. Andi' ana' lakè', andi'. Dâ' sè mellè. Andi' ana' binè', andi'. Pakabin bhâi ana'na sampèyan, sampèyan abhisanan, emmas bâgi dâ' manton bâgi ka ana'na. Bi' na-tanana. Oh, saè, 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 saè. Dhâddhi sè mellè rèya, sè mellè sè ajhuwâl nèka andi' ana' lakè', sè mellè andi' ana' binè', abhisanan. Aman wis, tanana bi' emmas bâgi dâ' mantona bi' ana'na. Beres. Salaman. Kan adâ' sacara hokom rè. Hokom apa? Kabinaghi mon bâdâ orèng atokaran, sobung. Pabhisanan rèng duwâ' jâ mon bâdâ sè atokaran arebbhu'ân, tadâ'. Berarti ijtihad nèka nyamana. Ghânjhârânna duwâ', ghânjhârân ghi' makabin, ghânjhârân mapellang orèng, mapèsa orèng, wa. Sè atokar asal akhèr dhâddhi bhisanan. Lah, nèka ma' pola bâdâ kasus nga' nèka, yâ ta' mungkin terjadi, ta' mungkin. Ta' kèra mon è kanto, ta' kèra, Pak. Ghenna, ghenna. Cè' ghenna. Jhâ' rèng bânnè hak bisa andi' tolèsan ko'. Bânnè ahli waris, ana' angkat, bisa neggu' bukuna. Padahal ana' angkat, ollè dimma mon ta' ngèco'. Ghi' odi' la èkèco' dâri embu'na, padahal ana' angkat. Ta' berhak ana' angkat nèka ollè warisan, kecuali hibah. Lah nèka pon ngako tang andi'. Bilân ghi' odi' embu' èbelli bi' engko', dâ' embu', rega sabâriyâ. Bisa bhâi ko' ngako, karna adâ' saksè, adâ' buktè. Jual bellina dimma, sorat-soratta kemma. Rebbhu'ân sè ngako mon è kanto, Pak. Nemmo pèssè, nemmo dompet, èomommaghi. Ghu ta' kabilang ngako, "Pa', tang andi' jâ palèng tang andi'," padahal bânnè. La mon è kanjeng ngako andi'en. Mon neng nèka kasus nèka ngako bânnè andi'en. Ngako bânnè andi'en. La nèka mon cara neng hokom sepakatan ulama, ijma' tadâ' è bâdâ remma rèya. Mesthèna orèng ajhuwâl èngghi pon apa sè lumrana noro' mon saompamana bungko, mon bhârâng sè ta' kennèng pakalowar, èngghi pon andi'en. Bhârâng sè ta' kennèng pakalowar nèka pon andi'en, dâmar, bâdâ mellè bungko. Èngghi pon dâmar nèka ta' noro' berarti mon cara hokom fikih, kecuali korsè. Anu ya, peralatan ta' noro', masalan. Otabâ engko' ajhuwâl bungko secara mutlak, èjhuwâl bungko rèya bi' engko'. Ya berarti andi'na orèng sè mellè. Kecuali bâdâ parjhânjhiyân, anona jam, jam dinding ta' noro', sabâb jâ karèna tang bapa' bilân jâ ta' noro' èjhuwâl. Oh, èngghi. Terros marèna korsè ta' noro', èngghi, salambu ta' noro'. Dhâddhi ajhuwâl apa tok jâ? Salambu ta', dâmar ta', dhâddhi ajhuwâl tong pettengngan. Nah, dhâddhi mon sampèyan awal-juwal, paghenna. Ajhuwâlâ bungko bhâreng essèna. Essèna bungko. Maksud paralatan bânnè ana'na, ya bânnè binèna sè. Dhâddhi mon engko' juwâl, wa ma fiha, bi' apa sè bâdâ è dâlem bungko, ya pajellas apa'an lem bungko jiyâ. Pahanan? Hah? Ya laris mon bâdâ kalincina sè. Dhâddhi paghenna, wa ma fiha jiyâ apa'an, bhâreng apa sè bâdâ lem bungko jiyâ paghenna. Wa no, gerdin, noro' pon. Bupet lemari, ta' osa tèghâl pon, karo kaulâ nyo'ona bhâreng sè berharga karè rèng seppo. Nah, sebbhut. Nah, dhâddhi sobung cekcok ponapa baru tanda tangan, matre, bânnè saksè'en, kodhu nga' nèka jual beli kodhu bâdâ saksè nèka. È dâlem jual beli. Dhâddhi sopajâ è dâlem otang piotang bân è dâlem jual beli kodhu bâdâ saksè. Na'am. Mon sakèra'a règhâna larang èkabâtèrraghi tako' bâdâ kajhâdhiyân napa. Èngghi karo mellè kerupuk nyarè saksè no apa? Kemma saksèna rè jual kerupuk, karo kerupuk nyarè saksè. Kenapa cè' èberri'i tandhâ karo kerupuk? Kecuali kerupuk bânnya' mon aberri'â senneng. Ya, enggak. Sodik kerupuk aberri' lumayan, cokop ghâbây seminggu cokop. Ngamerri' du rèntèng la ta' osa saksè. Lè' kerubung bilis kerubung. Nah, dhâddhi nèka kaangghuy sè qadhi, mujtahid ongghu pajhât. Menguasai dalam hukum, hukum fikih, hukum agama menguasai. Mon bhender, ollè duwâ'. Mon sala, ollè sèttong. Kèng mon ènisbataghi hakim-hakim neng Indonesia, karena bânnè qadhi sè mumpuni è dalam bidang agama, karena syaratnya mujtahid nèka harus hafal tentang hukum agama. Dhâri napa nyamana, dhâri sumber-sumber sè jelas. Terros bâdâ orèng motosen kalabân ngastètè motosenna. Mon kalèro, ta' ollè ghânjhârân, kèng ta' ècatet dhusa. Dalilla neng Al-Qur'an, èngghi panèka, "Wa laisa 'alaikum junahun." Ta' dhusa hokomma, ta' ècatet dhusa, "fima akhta'tum bih," apa sè lopot kaangghuy bâ'en, "walakin ma ta'ammadat qulubukum," akan tetapi sè ècatet dhusa apa sè dhâddhi bâdâ unsur kesengajaan dari seorang hakim ghellâ' untuk memutuskan sesuatu sè sala. Abâ'na la tao jhâ' rèya sala, tapè ta' hokomma sala. Bâdâ kesengajaan, la nèka sè dhusa. Ya, mon mujtahid, walaupun sala, ghi ollè ghânjhârân. Mon mujtahid. Ya, mon mujtahid. Nah, paham èngghi? Nah, nèka walaupun neng ngajhi nèka saongghuna ta' berlaku neng naghârâ kulâ sampèyan. Qadhi, sobung qadhi neng kanto. Tapè adâ' mowangnga èlmo, Pak. Adâ' ngo'. Sampèyan ta' belajar haid. Arapa? Napa jhâ' engko' ta' haid? Rèng binè' tetep sampèyan wajib kèya walaupun ta' haid, karena urusan haid nèka jhughân hubunganna bi' tanggung jawab rèng lakè'. Mon rèng binè' ampon pastè wajib mengetahui tentang èlmo haid. Orèng lakè' sè ta' haid nèka pun wajib mengetahui tentang hukum haid. Anapa? Karena dhâddhi kewajibanna orèng lakè' nèka. Dhâddhi rèng binè' mon ta' tao, sè ngajhi nèka wajibbhâ orèng lakè' bab haid. Sè andi' binè wajib tao bab haid sanèka lho. Walaupun abâ'na ta' haid. Dhâddhi èlmo rèya adâ' mowangnga. Èlmo hajji dulu ta' kèra ongghâ hajji engko' dhâri dimma raka. Dina ta' kenceng, ajjhâ' tetep ngajhi bhâi. Dhigghâl masih ta' ongghâ hajji, kor la tao ka èlmona. Kan lumayan, tèmbhâng hajji mon budhu. Sanèka lho. Engko' zakat ta' wajib, jârè asè' zakatanna. Berarti ta' ngajhi bab zakat, iyâ ngajhi bhâi. Adâ' mowangnga èlmo nèka, tetep bâdâ manfaat satu saat, dhâri ghânjhârân ngajhi ghi pon jelas, pastè ollè. Walaupun abâ'na pon ta' kawâjibhân zakat, ta' kawâjibhân hajji, èngghi, abâ'na ghellâ' ta' kawâjibhân napa sè è dâlem pangajiyân nèka. Nèka bab qadhi, abâ' la ta' kèra dhâddhi qadhi. Dhâri dimma dhâddhiyâ qadhi? Dhâddhiyâ hakim, iyâ ta' kèra la jhâ' dinna' bânnè naghârâ hokom, hokom aghâma. Tatapè èlmo adâ' mowangnga. Nèka dhâbuna ghuru kaulâ. Adâ' mowangnga èlmo. Tetep berguna, satu saat tetep bakal berguna. Nah, oleh karena ka'dinto, bab apa ngajhi satèya? Bab qadhi, kok ta' patè senneng. Ngajhi neng-sennengan. Mola bab anu ro dhâggi' bab sè co-locor kok ngajhi, bâh. Mè' kana' yâ-dâyâna tok. Anu sompek ngajhi bab anu satèya, ta' patè senneng bab. Mon bab anu, mon marè engko' ngajhi engko'. Marè sè durung ghi' ollè partengahan kabbhi. Adhu, sompek kok ngajhi bab qadhi, jhâ' bab hokom, ta' ngartè engko'. Kabbhi anu apa? Èloncèt rèng bâjâ la bâjâna. Dhâddhi ngala' neng-senneng. Bâdâ kanca kulâ sanèka bilân ngajhi. Mola bab faraid nèka ta' sakola sakalè. Ta' ngajhi sakalè. Ètengngerrè sè senneng, ètolès sret, ètolès è pèngghirna. Sennang. Iyâ. Ongghuwân nèka kanca kulâ nèka. Kosong dhâri adârèna ta' senneng. Ngajhi. Ècongngo' bi' kèta, Pak. Apa sret? Arè senneng rèya ngajhi mon rèya engko'. Mon enjâ' ghân rè kok ghân molaè dhâri rèya engko' dhâri kosong adâ' tang ma'na. Ta' senneng kok rèya kok. Mon rè senneng. Èberri' enjâ' ma' cè' kolon sènga' sret sennang dâ' iyâ. La ilaha illallah. Kembung kaulâ. Ngèdhing nyongngo' tolèsanna sennang nè senneng kaulâ. Napa nyamana kembung? Dhâddhi mon ngajhi ngala' neng-senneng tok. Mon kèra jhâ' la mangantok ajâ dhola, ta' kenceng ngajhi. Nah, jhâ' sen-bhusen èlmo, èngghi. Jhâ' sen-bhusen ngajhi. Tadâ' mowangnga èlmo rè, walaupun sampèyan ta' dhâddhi kodhi, ta' dhâddhi hakim. Ya ollè ghânjhârânna ngajhi. Ta' paham, paham, ta' paham, wong la ngoca' paham, bisa sè bâli'na polè la lesso. Iyâ, la masè la ngotanya'aghi, "Paham?" "Paham," dâ' iyâ bhâi la. Mon ètanya'aghi, "Paham ghi?" "Paham." Jhâ' ngoca'an ta' paham, sè bâli'na lesso. Dâri adâ' polè, paya. Adâ' para' sajjhâm masè ghi' ta' paham bhâi. Repot. Ngartè èngghi, ngartè nondhu' empèyan, ngartè, ngartè. Dâpa' neng parkiran apa ta' tao awai. Dinah la. Dinah la, masè tèdhâ, Pa', tèdung krek. Ta' apa-apa pokokna dâteng. Malaèkat la semmo bâdâ'ân rasa ngajhi. Ghâl, masè la tèdung ta' pa-napa. Kor jhâ' ngèbâ bhântal, kor. Nah, nèka bab kodhi. Sampun ta' kèra nèka terjadi neng kanto. Coma adâ' mowangnga èlmo, èlmo tetep èlmona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghânjhârânna padâ. Dhâddhi mon ngajhi sè nyarè neng-sennengngan. Sapa bâjâna sapa sè ta' ngajhi? Anu, ta' patè senneng ngajhi dâ', jhâ' ngala' neng-sennengngan dâ' iyâ. Ngajhi bhâi la. Lè-mèlè wa sampèyan. Ngonjhâng kèyaè sè senneng. Bânnè kèyaè sè matako' ka Pangèran. Mon aksod dhungkèsèt, arè' dhungkèrè', wah, senneng rèya. Mon sakèra orèng, waduh, sompek ko' ngajhi dâ' jiyâ. Ta' ceria sakalè. Mon ngonjhâng kèyaè nyarè sè co-loco sareng, ghu lomba mano' dâ' iyâ. Jhâ' nyarè sè cok-cocokan, èngghi. Sakèra bisa apa sè terjadi neng dhisa jiyâ? Sapa sè bângal dâ'? Wong ngonjhâng rowa. Arowa, mon ngoca' tegas rowa. Oh, osom ngadu ajâm. Dhâddhi na' tao dâ', ta' bângal sè ngoca', ngonjhâng dâri lowar. Dâ' iyâ, Pa', sakèra ghâbâlâ kanto nèka osom sanèka, osom sanèka. Sanèka la. Kor ongghuwân, jhâ' parcajâ, jhâ' pangghâmpang parcajâ, tako' sè ngabâlâ kèng ajâm, èlang. Ajâm berarti bi' kala, otabâ akhèrra mompong abâlâ kala, la dâ' sè tao, pabujâr bhâi. Bâdâ unsur peggel. Èngghi. Dhâddhi, adâ' mowangnga èlmo, ya, tadâ' sobung mowangnga èlmo. Mon nyarè ulama, nyarè kèyaè, nyarè pangajiân, nyarè orèng sè matako' ka Ghustè Allah, bânnè sè cok-cocokan neng-sennengngan sanèka. Jhâu kèng karo parlona ngonjhâng dhu dimma, Jakarta, kèng parlona kèng karo makembhung orèng. Anu apa jhâu dâri Jakarta karo tojjhuwân makembhung orèng, masakè'a tabu' orèng. Bânnè sanèka tojjhuwânna èlmo nèka untuk semakin tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parkara bâdâ ghellâ'ân, ta' masalah. Sè penting ta' keluar daripada, napa nyamana, rel, ta' keluar daripada pembahasan, ta' sampai membahas tentang aurat, ta' membahas tentang porno, ta' membahas tentang orèng binè' semestèna tertutup, ta' sampai sanèka la, ta' sampai napa nyamana, aib-aib nèka ta' sampai, mon hanya sekedar basyir, tabasyir, ibarat orèng sa-sessa, ya perres, marè perres, ya buk-buk, ya cangrep, ya pasenneng. Ya perres tok kan tepegghâ. Ya, ter-pènter orèng sè aberri' pangajiân, ponan. Oh, kèra hajâ lemmas, ghutek sakonè'. Iyâ la, Pak, ya. Èlmona pangajiân, la, tao saronèro, ta' kèra, ta' kèra anu. Nah, ghi' karo messen ghulâ, nèka mompong bulân Maulid, khusus neng bulân Maulid. Jhâ' sampè' bân-sarobân è dâlem madâteng penceramah. Karena neng bulân Maulid nèka momen untuk semakin kenal dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bânnè cok-cocokan, bânnè co-locowan, bânnè untuk napa nyamana hiburan, la, untuk ibadah nèka. Nyarè orèng sè bisa aparèng èlmo sè semakin kenal ka Kanjeng Nabi. Karena nèka momen Maulid. Jhâ' sampè' bâdâ bhâreng-bhâreng sè ta' ghenna. Mon bâdâ orèng hormat Maulid, dhâbuna Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, mon bâdâ orèng ahormat Maulid, coma takalèro cara ahormat Maulid, maka orèng nèka bân ollè ghânjhârân justru padâna ngènyè' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, khusus mahalul qiyam, nabur pèssè. Tè-atè nèka. Mahalul qiyam nèka Kanjeng Nabi hadir. Nabur pèssè, rebbhu'ân cocok, rebbhu'ân panembhungan. Kakè mon ta' tao cara Maulid, jhâ' amolod. Ta' osa amolid mon ta' tao cara. Kanjeng Nabi ta' mènta molod. Kanjeng Nabi ta' nuntut ommat untuk memeriahkan molodan coma kalabân cara sè kalèro. Ngonjhâng banci, ngonjhâng biduan sè soro ceramah, tè-atè nèka. Dhusa rajâ nèka, Pak. Dhusa rajâ nèka. Nèka pernah pon èèdarraghi bi' NU Pasuruan bilân. Dâri PCNU Pasuruan, bâdâ edaran khusus di bulan Maulid, jangan mengadakan sesuatu mungkarat. Iyâ, sè berbau-bau maksiat. Karena bulan Maulid nèka mesthèna si penceramah atau si penasehat ghellâ' mengennalaghi Kanjeng Nabi, orèng sè ta' kennal malè kennal, orèng sè kennal semakin kennal. Asal orèng rèya ta' cinta, akhirnya cinta, sè cinta semakin cinta. Nèka momen bulan Maulid. Bânnè jâ'-rajâ'ân mercon. Molotan jâ'-rajâ'ân mercon, bârâmpa mercon? Abi' 6 juta è dhisa. Ghâbây napa kakè amolod karo jâ'-rajâ'ân mercon? Jâ' bânnè nèka tojjhuna Maulid. Sampèyan hadir majelis Maulid, baik sè neng rutinan Maulid atau neng momen besar, neng pengajian umum dalam rangka Maulid, maka niyaten dâlem atè engko' hadir majelis Maulid, amolod rèya, sopajâ abâ' rè semakin mahabbah cinta. Keluar dari bulan Maulid, membekas, Pak, molodna ghellâ'. Jâ' dhâng-kadhâng cocok jâ' asamajâ'ân, polana cocok rajâ, nyarè cocok sè rajâ kèya. Dhâddhi mon tèmbhâna kènè' ta' èkala' karo bik-cobik jâ bi' orèng. Tè-atè nèka, kaulâ maènga' urusan Maulid. Mon sampèyan ta' bisa molod, asantosa molod. Kanjeng Nabi laèr bânnè coma èperingatèn molodna. Bânnè baca sholawatna, bânnè. Kanjeng Nabi laèr molod nèka bentuk sokkor kaulâ bân panjhennengngan, bhunga atas dâtengnga molotan, karena adâ' bulân molod, adâ' bulân sè kabbhi'na. Èterrangngaghi dhinèng Al-Imam As-Sayyid Muhammad Al-Maliki neng kitab Al-Hiwar Ma'al Maliki, "Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bi tabbat yadahu fil jahimi mukhallada, ata innahu fi kulli yaumil itsnaini daiman yukhaffafu anhu bis sururi bi Ahmada, fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi Ahmada masruran wa mata muwahhada." Dhâbuna Al-Imam Sayyid Muhammad Al-Maliki sè mangutip dhâbuna Al-Imam, manabi ta' sala, Nasiruddin bân apa, Ad-Damsyiki, beliau mencatat panèka neng dâlem kitab Al-Hiwar, "Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bi tabbat yadahu fil jahimi mukhallada." Mon saanyama Abu Lahab arèya, la jelas neng dâlem Al-Qur'an bâdâ ayat sè nerrangngaghi, "Tabbat yada, tabbat yada Abi Lahabi wa tabb." Pastè Abi Lahab rè maso' naraka. "Ata innahu fil yaumil itsnaini daiman yukhaffafu anhu lissururi bi Ahmada." Anèna, Pa', setiap arè Sennèn, si Abu Lahab nèka èpèringan sèksana. Anapa? Sabâb Abu Lahab neng arè Sennèn pas laèr Kanjeng Nabi, noro' bhunga, noro' senneng. Noro' bhunga, noro' senneng. Sabâb andi' budhâk binè', èngghi panèka budhâk binè' nèka aberri' kabhâr ka Abu Lahab. Cè' bahwa bâdâ laèr bayi sè ta' dhâ-padhâ bhâreng bayi-bayi laènna, mengeluarkan cahaya sampai ufuk barat, ufuk timur, terpenuhi oleh cahaya, seakan-akan dhing sèyangnga. Ennurra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akhèrra, budhâk binè' nèka èpamardhika. Èpamardhika bi' Abu Lahab. Dhâri sennengnga, noro' amolod maksodda, Pa'. Setiap arè Sennèn èpèringan dhinèng Ghustè Allah. Sabâb noro' bhunga, noro' senneng dâtengnga bulân Maulid. "Fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi Ahmada masruran wa mata muwahhada." Lah terros mon orèng kafir bhâi ollè karènganan neng arè Sennèn, terros dâ' remma mon bâdâ orèng iman dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bhunga dâ' ka Maulid, noro' ngaraya'aghi bulân Maulid. Ta' osa nyarè dalil untuk orèng amolid nèka. Apa dalil? Ta' osa nyarè dalil. Cokop atèna sokor, bârâs atèna bân senneng ka molotan. Arapa? Orèng sè senneng ka molotan berarti senneng dâ' orèng sè èlaèrraghi neng bulân Molod. "La ya'rifu qadral maulid illa man arafa qadral maulud." Ta' bhâkal tao dâ' ka bârâmpa rahasiana bulân Maulid, kaagungan bulân Maulid, kecuali orèng sè tao dâ' ka bayi sè èlaèrraghi neng bulân Maulid. Nah, oleh karena ka'dinto, kèng coma carana pateppa'. Sampèyan bhunga nèka pon hebat ponan. Coma carana mengadakan maulid jhâ' bân-sarobân. Ngastètè, sampèyan nèka ibadah, ibadah bâdâ carana, bâdâ èlmona. Mon dâteng penceramah, banci. Emmè kebbhing, kalambhina ebbhing, tojjhuna sè moginjup. Hadirin, hadirat. La rè pa-apaan bâ'na rèya? Kaulâ pernah neng sèttong daerah èpabhâreng bi' nèka, Pa'. Palèman kaulâ, Pa'. Jhâ' engko' bânnè biduwân. Palèman kaulâ. Arè maulid rèya. Karena pon bentuk perlawanan sikap kaulâ ngoca' ghi' pon jelas èlabân bi' orèng. Ghi' perlawanan sikap nèka ponan. Palèman ponan, karna pola ta' cocok carana ponan, ya. Dhâddhi mon amolod, jhâ' sampè' bu'-rebbhu'ân. Jhâ' bur-tabur pèssèna, jhâ' bur-tabur. Bânnè ètèk jiyâ orèng jiyâ. Iyâ, mon ètèk èpakanè, ajâm èpakanè, ètabur orèng. Terhormat. Berri' ta' masalah. Coma sakèra ta' ganggu dâ' ka kekhusyu'an mahallul qiyam, berri' masalah. Sadâmpa sadhâkana sampèyan, jhâ' bur-tabur. Ya Nabi, sampè' mahallul qiyam rebbhu'ân-rebbhu'ân. Dâ' remma sampèyan kamanjheng karna Kanjeng Nabi, tapè ternyata ta' èrèken Kanjeng Nabi. Kan manjheng demi sèra? Kanjeng mahallul qiyam, hurmatun Nabi. Ahormat Kanjeng Nabi, manjheng nèka. Bhâreng la manjheng rebbhu'ân, dâ' remma sè. Ta' teppa' nèka, ta' teppa'. Tèghâl masè oca'an kaulâ ta' paju. Sè penting kaulâ pon madâpa' ka sampèyan. Walaupun remè, èangghep nèka rutinitas bân taon dâ' rè, Pak. Bân taon dâ' rè. Terros sampè' bilâ? Sampèyan manjheng karna Kanjeng Nabi, ternyata dâreng pon la Kanjeng Nabi hadir, rabu, sampèyan manjheng karna Kanjeng Nabi, ta' èrèken. Ya, rebbhu'ân, rebbhu'ân kasar. Mon pajhât rebbhu'ân, sebelumma maca maulid, rebbhu'ân, ta' masalah. Otabâ bujârrâ, sanèka la. Mangkèn rèpot pajhât, dâ' remma. Sè maènga' sanèka la karè kadhung, sè wa-towa dâ' iyâ kèya. Jhâ' la towa ghi' arebbhu'ân kèya. Sadurungnga maulid, otabâ samarèna dhing pon la potos, ta' ghi' rèpot kèya, Pak. Sèng duwâ ghi' ta' marèna èpakrapak. Neng daerah Wonorejo nèka kaulâ pernah ceramah. Panitia lemma', kaulâ terakhir maènga', dâgghi' mon aduwâ jhâ' jhâng-lanjhâng. Loh, orèng rè aduwâ terros lanjhâng, tetep bâgi jhâng-lanjhâng. Bhunten polana dâgghi' orèng arebbhu'ân. Dhâddhi neng attas pentas nèka HP, sarong BHS, arebbhu'ân. Kaulâ ghi' ta' aduwâ. Karo la nada la toron, la bânnya' ghâ-moghâna la. Ghâ-moghâ, anu, moghâ-moghâ manfaat, moghâ lanjhâng omor. Ghi, cokop nèka. Ghân cokop nèka nèko langsung ongghu. Bâdâ sè dâri bâbâ jâ sarong langsung èkasandhâng, Pak. Asèmpakan tok engghâ dâ' remma sampèyan. Ngocat ngalacat di attas ngala'. Panitiana, ta' osa ngamok. Sè ghendheng rè panitiana jhân kaulâ. Iyâ, sapa orèngnga? Engko' la karep arebbhu'na kèya kèng todus. Iyâ, sapa bhâi wajar, Pak, orèng mon nga' nèka, Pak. Langsung sempakan tok, sarong pèngkès. Iyâ, katella' peller, katella' dhuk-mondhuk ajâ. Dhu, dâ' remma rè, can adâ' ajhi nongghu abâ' can ghun. Wa kalèngka, wa cat-kalacat, ta' ro-karowan. Lha, nèka ta' teppa' cara nga' nèka. Oh, ta' iyâ pon pajhât la dhâddhi adat kalabân cara doorprize, masalan. Èbâgi sopajâ orèng ta' ghunjek. Coma ta' ollè pa-apa. Molaè dâri pangajiân ollè apa? Ta' ollè pa-apa, ta' ollè papongghu, bân. Iyâ, jhâ' niatan nyarè doorprize, nyarè èlmo, nyarè ghânjhârân. Parkara teppa' bonus. Sabbhân ca-kanca marè sampè' sobbhu. Jhâ' ma' dhungarèn ta' molè na'-kana' jiyâ. Èonjhâng terbângon sampè' tarhèm ta' molè. Bu ta' ollè sarong jiyâ kan soro. Bâdâ doorprize kulkas, TV. Bhândhâ otang, sè tè orèng èokom. Lha iyâ. Sè amolod orèng sè tè èokom, doorprize rajâ ghâllu. Roko' bârâmpa pres, TV layar datar, kulkas rowa. Wis, ta' amolodhân polè. Amolodhâna penjara orèng kala. Dhâddhi ollè bhândhâ otang, ollè nipu. Iyâ la sè wajar bhâi ponan, bânnè mè-rammèyan, bânnè. Kakhusyu'an nèka la. Marèna molod semakin nambah cinta, ya, nèka pon molèn bânnya' acara maulid. Dhâddhi ngastètè ongghu, khusyuk è dâlem, è bâkto mahallul qiyam, bâkto manjheng nèka, pakhusyuk ongghu, jhâ' sampè' abu-rebbhuwân, jhâ' sampè' nèka. Akhèrra, Pak, napa? Orèng sè tadâ' kamolodhân, èla'-ghellâ' bi' orèng sè congo', kalakowanna, katha-ketthang. Sanèka, Pak. Orèng sè amaulid ongghu, neng majelis sè khusyuk, majelis sè pajhât nambâi rasa cinta ongghu, akhèr tenoro' kennèng imbassa dâri orèng-orèng sè carana nga' nèka. Ya, ta' teppa'. Ya, sekalipun omongan kaulâ nè saompamana ta' èèdingngaghi, tèghâl sè pentèng madâpa'. Sè bâdâ nèka bhâi carana pateppa' amaulid. Kadhâng-kadhâng amolod, ta' lowang wa apa sampèyan amolod. Politik, iyâ. Ana nempa' langghâr bârâ', langghâr tèmor, langghâr, iyâ bânnya' ollèna molodhân. Amolod kèng nyarè bhâthè, nyarè hasèl. Pènter kèya kèr-pèkkèr. Dhâddhi ta' salameddhân sakalè, ana'na sè, "Oh, dâ' bârâ', Cong, dâ' tèmor." Dhu' langghâr, empa' langghâr, bapa'na ka masjid. Dhâddhi bân onjhângan ollè lèma', ya bânnya' ollèna molodhâ. Jârèya kèng amolod, kèng politik rè nyaman. Ya, nyarè hasèl berarti. Naam. Pon paham ghi? Nah, wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala shalatin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ذكره الغافلون. اللهم صل أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد عدد معلوماتك ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل وسلم عدد معلوماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. هنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا خالف أمرك وعصاك، فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء المرسلين، صلوات الله عليهم جميعا كافة الأولياء والشهداء الصالحين، ثم إلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وأصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح الخلفاء الراشدين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها بر وبحرها، خصوصا المهاجر أحمد بن عيسى وسيدنا علي خالع قاسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا علي بعلوي فخر الوجود شيخ بكر بن سالم وكعاقل بن سالم وقدم الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم الإمام الشافعي زين الدين المليباري، قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، والشيخ علي بن عبد الله باراس، قطب شمس البلاد الحبيب الحداد أحمد بن زين الحبشي، قطب الملك الحبيب علي الحبشي، قطب البحر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر الخطائر، المقدم الحبيب عبد الرحمن بن سقاف، والوالد المختار وإخوانه، ثم الحبيب أبو بكر كرسي، والحبيب عبد الله بانجل، والحبيب جعفر بن شيخان، والحبيب عبد القادر، والحبيب علوي بن سقاف، والحبيب عبد الله بن عبد القادر بالفقيه، والحبيب هادي بن شيخ بكر بن سالم، والحبيب هادي بن عبد الله الهدار، والحبيب صالح صاحب تنقل، والحبيب محسن هادي البراني وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح الحبيب جعفر بهارون والحبيب حسن بهارون وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح الحبيب حسن بن هاشم الحبيب حسن بن هدى الحسن السقاف وسلم وفرم، ثم إلى روح صاحب الحولة أنبه نور سالم وزوجته، وثم إلى روح كي حاجي جاسم نور سالم وزوجته، كي هاشم رافي وزوجته، ثم إلى روح صاحب الحول كي عبد الحميد بن عبد الله Pasuruan وأصول وفرم، ثم إلى كي حسن Sidogiri، ثم إلى كي علي مرتضى، ثم إلى روح الجد مهاجر وزوجته، الجد عبد الله وزوجته، الجد برهان وزوجته، الوالد منير وزوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى فيه خير وعافية. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويمد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يجعل قلوبنا قلوبا خاشعة وعلومنا علوما نافعة وأذنا واعية وقلبا خاشعا وعملا متقبلا. وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا مباركا حسيا ومعنويا ظاهرا وباطنا. وأن الله سبحانه وتعالى يجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا من أهل العلم ومن أهل الخير ومن أهل الاستقامة، وتجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير والندم، وعلى ما سلفنا الصالحون مثل هذه الجلسة نوينا، وعلى ما طلبوا طلبنا، وعلى ما قصدوا قصدنا، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، يا عطاء ويا معطي بالعطاء لا تبطئ. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك.